Bekkunore ju ju ar patturu turu, aja o bichej gorong tumi bekkune gom ago. Ecche mui ekkan dol jagat ecchong, se jaga nangan olode Navy Camp. Rangamotti sodorottun ei Navy Camp-an olode 26 kilometer. Ar ecche ei Navy Camp-ot mor berebar ekmatro companion hoi paro tumi. Picchene tumi degor mor best friend Polaj Chakma. Polaj, ju ju. Ecche ami Polacchi sumutto ei Navy Camp-ot berebong. Polacchi olode age Navy Camp-ot hono somoy no eje. Ar mui Navy Camp-ot ecchong, tobe ei injo olode ekkan Lake Paradise name ekkan dol jaga age ei Navy Camp-o area bidire, tourist spot ai. Mui hono somoy no ejong, indi adam age, indi Changma tongtongiun olode adam age. Sindi mui jiyong, hintu ei Paradise ei lake-anot mui no ejong. Aro Kapter olode ekkan hi love point ekko view age. Ei se view bo ecche sa jebong. Ecche mui tomare sei Paradise Lake ar olode Kapter je love ekko view point age, sindiyo tomare degem boi. Idu sombhoboto dibe love view point agon ai. Sittun ei Lake Paradise-o hanja hure je view point-o age, love view point-o, ei sibe mui tomare degem. Ar olode ami ikkunu agede olode jiyan olode starting ai, Lake Paradise jebar olode je pottan age, ei senju agi. Ar hanja hure dega jatte ama Jummoni ar hiju Bangal tara olode inju hiju phol fruits-or dogan dun. Hono jone judi siyani hebar sele ittun hei parondoi. To benne olode nastagan gome dale doromoro guri guri nw parong. Ar Polacchi olode te Tobolsurittun direct moi idu jiye Rajbari road-o sidu. Te ami hiju Rajbari road-or je dogan age siyanittun ami hiju nasta gocche. To hiju inju dap, hola, tar pore olode anaj degongor. Ekka dega jok. Ami ikkunu jebong, mui tomare degem boi. Ei tumi degor inju balukkun dap, ekkere kalarani ekkere el el. Tar pore olode ei inju hola tangeye agon. Tar pore inju ye hadamola, mane new season or ikko olode winter season. Er pore olode dega jatte inju binisol, two types of binisol. Tar pore inju olode winter season or olode boroi already ejeyon doi. Ar inju olode hire agon. Inju boroi olode di jador agon. Tar pore inju ye pagana hola agon. Ar indi olode anacchun dega jar. Anacchun olode pakkun. Anacchun igun ekkere mane formalin sara ai. Tar pore indi agonde olode ulu. Ulugun do pagana dega jar. Tar pore ei mujugendi indi olode anacchun happi happi guri agon. Ei anacchun hi dor? Puri diya. Oi, Polaj, anach habe? Ai na. Lo. Dibe lo. Pure, pure. Se hoi elun hi dor? O accha. Amare dibe deo, ekka habi do amare. He? Bidire happe agede, sale ekka ekka uyo, iye. Siyan ekka sidi di de. Muri juguri ar nun. To Polacchi benne olode Rangamatti ja nasta gocche, gocche. Idu ene ebele ekka pet purer. To ami dono jone hi gurilung, ami iye dibe anai lolong, ekko hebonge ai. Okay. Te hon ekka pore dibong ai dosto. Te hon pore dibong ai. Tar pore tomare ekka degang, aro indi hola sora balukkun agon. Indi olode hola sora hini neje pariba tumi ittun. Indi balukkun hola sora agon. Indi nimne 10 hoite 15 bo agon hola sora. Ei ama Jummo agon inju. Tara inju olode fruits bijodon. Ei igun olode sagor hola ai. Polacchi olode cutting gorer anaj. Ittun hebo dai ami jebongoi ai. Ei ami ecchi je jaganot bera jebong Lake Paradise. Siyan olode iyan olode ei se mujungendi getto ai. Ei sittun olode tolendi lamondoi, tar pore uyo durot dega jai Paradise Lake-an. Mo dostobo already feelings-ot jiyegoi, e Lake Paradise-ot ebo dai, ei je anaj hebar je ekkan first experience, te siyan tomaloi share gorer. Ei so tumi. First experience with pineapple at Paradise, Lake Paradise. Thik age, tumi no heyo, tomar ha no puribo gi. Tumi bana se thebade ami ekka hei. Te ei anaj gorot no heyo. Ontoto tumi Lake Paradise ama dokken guri berai nei hebade. je sot, wow. So tasty, man, so tasty. Tasty during winter season, and this is gets most tasty with my friends Palash Chakma, and also this is most tasty with first experience at Lake Paradise, no? First, we are taking pineapple, then we will go straight Lake Paradise. Just you see at my background, after a while we are going at Lake Paradise. I will show you clearly where we are going. Okay, first, let's take pineapple together, man. You also. Polacche ecche de, sudur ekkan Noakhalittun. More bej hoj pai do. Esotte olode Noakhalittun direct indi ecche de. Khagrasuri no jai ar. More bele sip purette. Molo bele anaj hedotte, jaralli anaj. Esotte Lake Paradise ode budai, ami ek loge anaj hette ai. Wow, Polach. Wah. What a style of taking pineapple. Hello, hello. Okay. First, we have to finish our taking, then we will go. Don't miss winter season roaming at Lake Paradise. Just you see, huge crowd at background. Okay? Polacche hotte ami bole love view point age, sindi bole age jedong ai. Ami ikku directly sindi jebongoi, er pore olode jokkene phiribong, ei sekke etto solat ami Lake Paradise je lake-kan age, ei sindi jebongoi ai. Gariyan ami parking gocche do, ikkunu gariyan ekkana mui Polacche indi nejang, ami age se view point-o sebongoi di ai. Er pore Lake Paradise sindi ebo. Tui do gome laga no pacch, oye. Ami ikkunu Love View Point lungi. Ei Polacche more degeder, Polacche mo loge age. Ei picchendi manje sobi udodon. More degongor gome dale. Love View Point bere podai elongoi, ikkunu jebong olode Lake Paradise. Lake Paradise se oi. Mui do ecchonge muloto mor jehetu mujungendi mor ugu music video mui release guribar sangor do. Te jehetu abada guri indi berai ecchung sang. Mane hono spot mui se mo music video bidire hono hono di parong nai. Mor hiju mane place choose gora puribo. To ei berenan mor olode ekkana ekko plus point oi jeye udi ai. Accha. O, indi do ekkan Titanic dega jar. Lake Paradise jebatte olode ei amar ei je road-to age, ei road-to tolendi guri, se siriano tolendi guri lami ja puribo. Lake, mane do rod. Lake, pore paradise. Paradise mane olode sorgo, heaven. My dear viewers, finally we have reached at lake, lake. Paradise olode arekka ui uguri. Ami already iye lake-ot lungi, hakkene ami paradise-ot lungibongoi, mane sorgot jebonge ai de. Ei so, je dol. Iyan olode ek prokar Bangalandi honde sako, te ami Changmandi hoide olode reya. Ibe reya-o noi, just ek prokar plastic system, indi olode setting guri rageyon. Mane iyano uguri ami adi adi olode ugule jei hebonge ai. Iyen olode lake ekkan, iyen olode Kaptai lake ekkan. Just mane ei ugulottun ugule jebar olode ekkan maddom. Just like bridge. Te tumi sela lake, Rangamati, Rangamati Kaptayor greatest lake. Ami ikko paradise-ot udibongoi. Mane sorgot udibongoi di ai. Sorgoan olode mo picchendi. Ei Kaptai lake-kan olode par onei amar sorgot lunga puribogoi. Tumi bekkune mo loge ejo, mui tomare degangor loi. Ebare Polacche, Polacchereyo sorgot nejangor mui, Polacche ikku mo loge sorgot udibogoi. Hi, tui sorgot jebar no sach? Na, no sach. Tui sorgot jebar no sach? No. Sorgo suk do, tore nirban jebatte no hong do, tui sorgot jebe de. Sorgot jele aro tui pittimit aro nuo guri jonom loi paribi. Polacche sorgot jar mo loge. Ei sorgot hene jan, tumi dego. Sorgot jade olode balokkani siri age, ei siriyani olode dhape dhape olode amar uda porelloi. Honna sorgot jebar no sai, bekkune sorgot jebar san. Ei pittimit honna thebar saide, bekkune sorgot jebar san. Esenotte muiyo sorgot udongor loi, ei lamba siri ekke muro. Muro ugure je siriyani age, ei siriyani olode par onei oi sorgot ja poredi ai. Jang sorgot jade ekka hosto do. Mui do ene guni no sang, injo hoyan siri age. Tobe ei siriyani udine udi olode sorgot amar ja puribo. Sorgot ja puribo bolte sei sorgo noi. Iyan olode ekkere muro ugure uda puribo, hintu siri age, siriyani olode udine udi ekke tukut uda puribo goi. Ei tukkanottun olode Kaptaile guri je dol je view age, siyan tumi mane ek nojore ek side-ottun gome dale sei pariba. Bol pocche. Benne lamme de, belano no ude, sekke thanda. Mone mone bapponge, ecche mor ena thanda jonito ekka somossa age. Te ecche hoito bej thanda lagibo. Ette ette atte guri pittimiyan bela sodok sarer agajo ugurettun. Hub gom lagillo. Thanda lagode lagode abada guri gorom lagana suru gocche. Ei pij, tumi so, mo somajjibo olacche, te olode jadi sorgot jebatte sar de. Mui age lungi oi. Mui do lungi no parongoi. Mui ekka pap ekka bej gocchong go, senotte mor sorgot lungode goi ekka hosto or. Te age age lungi oi. Ei, iyan olode mane sorgo goran ai. Iyan olode sorgo goran, ittun olode sorgo an ittun gome dale se pare, iyan olode sorgo goran. Mane paradise ei ittun. Ei je mor gonar sibe hi ekko point, dol ekko point dega jar. Ei dol ei sorgo, ami sorgot already uttei. Kaptai Lake-or huge je beautiful je scene age, sibe ittun bekkan gome dale dega jai. Bana ami sorgot no hei jiyecchi. Ecchi aro Bangladeshor bibhinno prantottun olode mane sorgot ecchon berai, tumi degor Bangalun berai ecchon de sorgo sebatte. Tara jibonot sorgo no degon, sorgo sebatte ecchon de.